Ciamba wamba, ah, che giornatina che gh'è ancò, no? Se sta ben ai giardineti, o no? Eh sì, e stasera soto col Citadela. Ah, senti che pace. Chantal, vieni qui che ti meto a posto la cotolina che xe tuta sbigolata. Eh sì, dovemo ritacar a vinsar dopo el paso falso de Nocera. Speremo che i ne manda un arbitro coi ociai boni almanco. Ah, senti che silensio. Chantal, lasa stare la fontanela che te inbombeghi tuta la blusa e dopo sei moglie negata. Te ghè reson, nono. Oh, gh'era un rigor groso come na casa par noaltri, era. Sì, e invece quel suo de lori l'à visto solo lu. Beh, alà, godemose el relax dei giardineti, va. Chantal, sacranome, ma dove sei andata a infrusinarte cosita? E no seitare a sudare che te viene la sbosega! Chantal, ascolta tua madre, dai, mochela! Ehi, vuoi mandare una cartolina a Chantal con scritto "Mochela"? Scaricati la nuova applicazione da iPhone o Android e con 99 centesimi gli mandi una cartolina vera, cartacea, con bolle e tutto, e dopo 2 giorni la riceve Chantal, o sua madre, insomma.